appaṭihaṅkhāmi. Dutiyampi mayaṃ bhante bhikkhusaṅgharakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇāgataṃ pañcasīlaṃ dicchāmi. Tatiyampi mayaṃ bhante bhikkhusaṅgharakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇāgataṃ pañcasīlaṃ dicchāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ dicchā no bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī Yāni sikkhāpadaṃ samādiyā. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampattī, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visādhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṃ guṇavantehaṃ passapaṃ Buddheyo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṃ vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhammeyo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṃ vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅgheyo doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājasāsanaṃ sassamanupayaṃ uddissapattiriyaha sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavinassāya taṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhā sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavinassāya taṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhā sabbasampattisiddhiyā sabbarogavinassāya taṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭikkame ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummi cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhaṃ aṭṭhavīsañca dvisaññasahassake pañcasatasahassāni na me visaṛasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Santā sandajantā tisaraṇasaraṇā etha lokantare, viya bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamayā merurāje vasantā santā santā sahetuṃ munivaravacanaṃ sādhavo samayam sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhe kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumodantvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadhi sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhi saddhaṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhiyañca bhedasavasā niccantayuṃ susadevakā cirassaṃ cantayantā panividhānaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu disu jinatattakaṃ kālaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yāva brahmanivesanaṃ yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavinassanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkhena muccantāsaṅ khayā narā evamādiguṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Sataṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsa. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gilānañca ajjhabhāsi. abhisampanāya tathāgatassa dasa pāramiyā, dasa upapāramiyā, dasa paramatthapāramiyā, pañca mahāpariccāge, desācariyā, pacchimappavedite, abhiyāvakkantaṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padinacariyaṃ bodhipallaṅke vihāravicayaṃ sabbaññutaññāṇaṃ paṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parattanta bhaṇāmahe. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāmi svākkhāto. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāmi svākkhāto. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi svākkhāto. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi svākkhāto. Mettasuttaṃ. Ratanaṃ yadatthāya dānādiyaṃ dadatha jakaṃ aṅgulimālañca disāphālañca sattamaṃ aṭṭhavīsati buddhañca parattaṃ attamaṅgalaṃ. Seyyathīdaṃ ekādasamatthavattaṃ mēravijjañca saggañca dhāraṇī girimānandaṃ moggallānañca candañca kassapaṃ mārātirekamabhiyujjhagā suriyaṃ candañceva tiṭṭhantaṃ virattacittālaṃ rāhulañca parattañca ca lokānañca hitaṃ kāya attānaṃ sāvakā te ca mātāpitarassaṃ catuvīsāni puttena pakāsitāni atthāya hitāya sukhāya sabbalokasāti. Ime mātāpitarā paralokaṃ gantvā sāsane imassa mātāpitarassa averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime bhagavā ñātikā bandhukulasahāyikā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime rājāno devādhipatī devā saha pattadārā saha amātā saha parivārā janā saha senāpatī sahabāhinī saha dāsā dāsī atthī assako lomahaṃsādayo pariharantu. Imasmiṃ gāme vihāre ca khemiyā vihāraññesu vasanti sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime manussā ca ratanaṃ divañca attheva purisā viya kumārā viya kumārī viya, ye ca tāriya ye ca majjhamapurisā, ye ca vuḍḍhiya ye ca salatthiya ye ca samatthiya ye ca piyaliya ye ca paṇḍitā ye ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ayaṃ suriyo ca ayaṃ cando ca varuṇo ca nāgo ca verocejo ca samaṇo ca saha sadevā mahānīghā mahānubhāvā ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime niriye atthaniriyesu sañjīvesu kālasesu saṅkhiyatesu rūravesu mahārūravesu tāpanesu mahātāpanesu avicīsu mahāavicīsu lokakampisu mahālokakampisu sambhūtirūkhe byākkhāraṇadeviya aṅgīrapabbatadeviya ayaṃ mahāpaṭhaviyo va soḷasa mahāniriyesu sabbete niriyesu sannādāyakammena viya upatā peto alīnato asaraṇabhūto mama paññānubhāvena mama mettānubhāvena mama karuṇānubhāvena mama muditānubhāvena mama upekkhānubhāvena sabbe te niriyakasattānaṃ averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime cātumahārājikā devā tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā devābrahmalokā brahmaparēsajjā brahmapurohitā mahābrahmā pārattābhyo appamāṇābhyo ābhassarā pārattasubhyo appamāṇasubhyo subhakaṇṇakā vehapphalā asaññisattā avehā atappā sudassā sudassī akaniṭṭhakā ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānevasaññāyatanaṃ mahābrahmasaṅkhārā paṭhavipokkharo yāva jātasamannato ca aveccahetvā yāva cakkavāḷesu pariyantā itarā sabbe sattā ime sattā appattiyā va dvipattiyā va catupattiyā va bahupattiyā va purimehi va chalehi va thalehi va antalikkhehi va ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Metteyya suttaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca ca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayaṃ devamanussānañca yo antaparājito mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanayakkhanti mettākadatthānāvadhaṃ sabbā cakkhumā dve pavesaṃ saranto dhammacakkhuṃ visuddhi pariyāpannā tisaraṇaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhatvāparatantaṃ bhaṇāmahe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasotthi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasaddhī bhavantu te. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Yadā kāyañca antimaṃ abhavattho tadāseti niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Ciraṃ vatiyaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbadukkho sabbabhayo sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāga puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu tejena. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā mahiddhikā puññaṃ no anumo jiraṃ rakkhantu nittaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā puññaṃ no anumodantu jiraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā puññaṃ no anumodantu jiraṃ rakkhantu no Kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te vā nivedayuṃ sabbe lokamhaye sattā jī